Joshua a lian 1. Kanaan lak nading kiginnate. Topa nasem Moses a sih khit ciangin, Topa in Moses nasem Nun tapa Joshua kiangah, Ka nasempa Moses si ta ahih ciangin, tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un. Moses tungah ka ciamsa bangin na khe in a totna mun khempeuh nang tungah kong pia hi. Sehnel gam le hih Lebanon panin gun lianpi Euphrates gun dong, ni a tumna lama tuipi lian lam, Hit mite leitang khempeuh nangma gam hi ding hi. Na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong om ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Thahat in, hang inla, ka nasem Moses in nang hong thupiak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Tua ciangin Joshua in mi makaite thu pia in, Giahphual ah pai unla, mite thu pia in, na lam an ding uh kigingkhol un. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian un na neih dingun note hong piak leitangah pai-in a luah dingin ni thum sungin hih Jordan a galkah ding na hi uh hi, ci un, a ci hi. Tua ciangin Joshua in Reuben mite, Gad mite le Manasseh minam a langte tungah, Topa nasem Moses in note thu hong piakna kammal, Topa na Pasian un note tawlngakna mun hong pia in, hih leitang note hong pia ding hi, a cihna thu phawk un. Moses in Jordan gal khata note hong piak leitangah na zite uh, na taneute uh le na ganhingte uh a na om ding uh hi. Ahi hangin note lakah galhang mi khempeuh in hiamtawi-in Jordan kantanin na sanggamte uh mai-ah pai-in note hong piak bangin Topa in na sanggamte uh tungah tawlngakna pia in, Topa na Pasian un amaute a piak leitang amaute in zong a luah mateng uh na huh ding uh hi. Tua ciangin note neih leitangah ciah kikin Topa nasem Moses in Jordan gal ni a suahna lamah note hong piak leitang na luah ding uh hi, a ci hi. Amaute in Joshua dawngin, Kote nong thupiak khempeuh ka hih ding uh a, nong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding uh hi. Na khempeuh ah Moses thu ka man uh mah bangin nangma thu zong kong mang ding uh hi. Moses a ompih mah bangin Topa na Pasian in nang hong ompih ta hen. Na thupiakna le na thute, na thupiak peuhpeuh hong langpangin a mang lo mipa kithat ding hi. Thahat inla hang in, a ci uh hi.